Lasernya hidup dua-duanya, yang sebelah sana juga hidup. CPL 202. Argo Lawu papasan nih. Wah, ada bis teman-teman. Big Bird. Wow. Keren, Blackbird. Purwohige dong. Ini bus pariwisata, terus tuh ibu wisata. Mantul. Keren. CPL berapa ini teman-teman? Saya menemukan perlintasan kereta. Wah, ada kereta yang sedang berjalan. 1334. Apa ini ya? Apakah Argo Cirebon? Oh iya benar, Argo Cirebon. Ini kalau nggak salah Jalan Kartini teman-teman. Kalau salah dikoreksi aja ya. Saya baru pertama kali kesini teman-teman. Wow. Strobonya nggak sih nih? Oh tapi ada penunjuk arahnya juga. Ya, 202. Depan sana stasiun Cirebon Kejaksaan. Argo Lawu papasan nih. Tiga belas delapan delapan. Lokomotifnya tadi. Tegal Bahari. Tegal Bahari jam segini, jam 1 ya. Berhentinya di Perujakan tuh ntar.
lasernya hidup dua-duanya, yang sebelah sana juga hidup. CPL 202. Lucu nih motor Mio nya. Alam adu sirina, waduh. Gimana sih? Kirain dari Cirebon Kejaksaan, ternyata dari Perujakan. Wow, gacor. 1324 Argo Lau Luxury. Argo Lau papasan. Prioritinya